การบรรยายครั้งนี้ก็จะได้พูดกันถึงเรื่องทุกขนิโรธอริยสัจจะ Today we will speak about Dukkha Nirodha Ariya Satya, the noble truth of the cessation of dukkha. เราควรจะทำความเข้าใจ เกี่ยวคำแต่ละคำเนี่ยกันให้ชัดเจนและแน่นอนก็จะได้เรื่องราวที่ชัดเจน We ought to make a correct understanding of each of these words until each word is clear and precise, and then the whole matter that we're discussing will be understood quite clearly and simply. และอย่างน้อยที่สุดเราก็ต้องนึกถึงคำ สำคัญ4 คำที่เกี่ยวกับอริยสัจนะ What is แล้วก็ from what for what แล้วก็ by what เดี๋ยวนี้ก็มาถึงเรื่องที่3มันก็คือ for what เพื่อประโยชน์อะไรเรื่องอริยสัจนี่เพื่อประโยชน์อะไร And we should never forget to, for a proper perspective, to remember the framework of the Ariya Satya. What is it? From what? For what? And by what means? And so now we've come to the third of the Ariya Satya, which is for what purpose? What is the purpose of the noble truths? คำว่านิโรธเนี่ยมันเป็นคำที่จะต้องเข้าใจถูกต้องเป็นพิเศษนิโรธกลายเป็นสิ่งที่มีประโยชน์หรือต้องมีมันที่จะแปลนิโรธว่า cessation extinction นี่ดูมันก็จะถูกเรื่องนักเราจะได้วินิจฉัยกันเป็นพิเศษโดยเฉพาะ So when we come to the word Nirodha, obviously there has to be something about this which is of value and benefit for human beings. And so we need to examine this matter in the meaning of word Nirodha until we understand its value thoroughly. However, when we translate Nirodha as extinction or cessation, which are the most common translations, then it may sound like something that doesn't have much value. And so we're not very convinced that these are appropriate translations. We would like to consider this matter quite carefully. โดยตัวหนังสือแท้ๆคำว่านิโรธะตัวหนังสือแท้ๆของภาษาบาลีแปลว่าดับไม่เหลือดับไม่เหลือถ้ามันดับชั่วคราวหรือมันดับมีอะไรเหลือนี่ก็มีปัญหาเหมือนกันจะใช้คำว่าอะไรดีเช่นคำว่าดับชั่วคราวมันก็มีอีกคำหนึ่งว่าอัตถังคัมมะอัตถังคัมมะแปลว่ามิได้ตั้งอยู่มิได้ตั้งอยู่คำนี้ก็มีความหมายของคำว่าดับแต่เสร็จแล้วมันมีอะไรออกมาอีกซ้ำออกมาอีกเป็นดวงอาทิตย์เช้าขึ้นมาเย็นดับในสายตาของคนเราเห็นว่าดับแต่พรุ่งนี้ก็มาอีกไอ้ดับเกิดดับนี่มันไม่ใช่นิโรธะ
นิโรธะมันต้องดับไปสิ้นเชิงแต่แล้วก็มันยังมีผลอะไรเหลืออยู่ไม่ใช่สิ่งนั้นจะมีผลอันอื่นเหลืออยู่นี่เราจะพิจารณาคำว่านิโรธะกันให้ดี literally in the Pali language, nirota means to go out without any remainder, to go out so that there's no remainder left, there's nothing to go out with nothing left over. This is quite different with a kind of temporary going out, where something ceases to exist temporarily. In Pali there's a completely different word for that. Atankama. Atankama is a temporary ceasing or temporary not existing. When something doesn't exist for a while, it's called atankama. That not existing is atankama. But then a while later, it comes back, it exists again. That temporary kind of going out is not what is meant by nirota. With nirota, there's nothing remaining whatsoever. And so there's nothing to come back. An easy example of a tankama is it's used for the sun. For human beings, the sun arises in the morning and then it goes out, it sets in the evening, and to the human being it's gone. But then in the morning it comes back again. That kind of setting of the sun, a temporary going out, is called a tankama, which is different than nirota, which is complete and final. อัตถังคัมมะนั่นแปลว่ามิได้ตั้งอยู่ในปัจจุบันนี้มิได้ตั้งอยู่เพราะฉะนั้นจะเอามาใช้คำว่าทุกขนิโรธนี่ไม่ได้ละเพราะว่ามันต้องนิโรธะคือดับไปโดยสิ้นเชิงแต่ถ้าจะมีอะไรเหลืออยู่อีกก็มันไม่ใช่สิ่งนั้นกลับมาอีกมันเป็นสิ่งอื่นซึ่งเป็นผลเราจะใช้คำว่า quenching quench น่าจะดีกว่ามั้งใครคิดดูไปดีท่านทั้งหลายที่เป็นเจ้าของภาษามัน quench ลงไปอย่างความทุกข์แล้วมันก็เหลือผลดีประโยชน์เหลืออยู่นี่ลักษณะของทุกขนิโรธะจะต้องเป็นอย่างนี้ So atankama means that right now it's not existing. Atankama means not existing at the present moment. But then it can very easily come back later. This meaning, this temporary kind of non-existence or cessation, is not what is meant by nirota. Nirota is whatever it is has gone out completely. Whatever we're talking about, it's gone out completely so that nothing is left over. But be careful what it means, nothing of that thing is left over. However, there are other things that remain. That thing itself now has gone out completely, and none of it remains, but certain results will remain. Certain fruits of its having gone out will remain. So when we talk of dukkha, nirota, we feel that the word quenching is probably much more appropriate, much more fitting the meaning of nirota, that dukkha quenches, and then none of the dukkha is left, but there is certain benefits or certain results which remain, but the dukkha has been totally quenched. We'd like you to consider this, to those of you who are native speakers of English,
can help us to see if this might not be a more correct translation for Nirodha. และสิ่งที่จะเข้าใจได้ยาก สำหรับท่านทั้งหลายเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งก็คือสิ่งที่เรียกว่านิโรธะนี่เป็นธาตุ element เป็นธาตุชนิดหนึ่ง นี่คงจะเข้าใจยากสิ่งที่เรียกว่าธาตุ element ทั้งหลายทั้งหมดในขอบเขตของธรรมะนี่ ก็แบ่งเป็น3ธาตุคือรูปธาตุธาตุที่มีรูปแล้วอรูปธาตุธาตุที่ไม่มีรูปแล้วก็นิโรธธาตุธาตุเป็นที่ดับแห่งรูปและอรูปเป็นเอลิเมนต์อันหนึ่งเป็นที่ดับแห่งรูปและอรูปความทุกข์มันรวมอยู่ในคำว่ารูปและอรูปแล้วนี่ธาตุเอลิเมนต์นี่เป็นที่ดับแห่งธาตุเหล่านั้นพอธาตุเหล่านั้นมาถูกนิโรธธาตุธาตุเหล่านั้นก็ดับนิโรธะเป็นธาตุชนิดหนึ่งตามธรรมชาติ Another point about Nirodha, which will be somewhat difficult for you all to understand, is that Nirodha is a dhatu. Dhatu can be translated element, but it has a suggestion of the word potential, that which can be, that which can function. Everything in the universe is nothing but elements. Everything is made up of elements, and everything is nothing but elements. And all the kinds of elements fit into 3 basic kinds. There's rupa dhatu, means elements that have form, which are material elements. And then arupa dhatu, immaterial elements, non-physical elements. And then nirodha dhatu, the element of quenching, the quenching element. All the other dhatus, all the rupa and arupa, the material and immaterial dhatus, are quenched when they come into contact with nirodha dhatu. All those other elements go out. They're quenched by nirodha dhatu. This is an important thing to try to understand about nirodha, that it is one of the elements, and it is the element which is the quenching or the quenching place for all other dhatus, for all other elements, whether physical or immaterial. ถ้ามันเป็นของใหม่สำหรับท่านทั้งหลายก็ขอให้สนใจดีๆสำหรับคำว่าธาตุหรือ element ในภาษาธรรมะนี่มันเป็นธาตุแม้แต่นิพพานนี่ก็เป็นธาตุ element ของนิพพานะมันรวมอยู่ในนิโรธธาตุธาตุเดียวกับนิโรธธาตุแต่ความหมายมันจะไปอย่างหนึ่งมันเป็นธาตุแห่งผลของนิโรธะกันนะนิพพานะแปลว่าเย็นคือไม่ร้อนนิพพานธาตุมันก็ธาตุแห่ง coolness หรือ cooling ในเมื่อนิโรธะมันหมายถึงธาตุแห่งการ quenching เคว้นลงไปหลังจาก quenching มันก็มี coolness cooling นี่คำว่าธาตุในภาษาธรรมะมันหมายความอย่างนี้ Although it may be a bit strange and new for you, it is quite valuable to pay attention to the word dhatu, because everything is a dhatu. Another possible translation, by the way, of dhatu is being in itself, the essential being of something within itself, not within other things. So
everything is nothing but dhatus, even nibbana. There's a thing called nibbana dhatu, which is the element of cooling, or the cooling element. Often nibbana is used as a synonym for nirota and vice versa, but we can make a slight distinction. Nibbana is the cooling that is a result of nirota. When something is quenched, when there's the quenching element, then there will be the result of that will be a cooling of nibbana. In the language of Dhamma, dhatu, the elements, are a very important way of looking at, of understanding things. And so it would do us well to begin to understand what is meant. ที่จะเข้าใจยากก็คือว่ามันเป็นธาตุที่มีอยู่ตามธรรมชาติตั้งอยู่ตามธรรมชาติเพราะสิ่งใดมาถูกเข้ากับสิ่งนี้ก็เคว้นลงไปเพราะสิ่งใดมาถูกเข้ากับสิ่งนี้ก็คูลลงไปมันคำว่าธาตุหมายความว่าอย่างนี้มันคงไม่ใช่ความหมายเดียวกับคำว่าอิเลเมนต์ทางฟิสิกส์ทางเคมีขอให้เข้าใจไว้เป็นการล่วงหน้าแล้วจะไม่ฟั่นเฟือ What may be hard for us to understand is that this, by dhatu, we mean something that exists naturally. It's just there in nature. And when any other element comes into contact with it, that thing, whatever has come into contact, quenches and then cools. So by dhatu, we mean just something existing in nature through itself, in nature of itself. And in the case of nirota dhatu, nibbana dhatu, anything that comes into contact with it then quenches, and by quenching, then it is also cooled. This word dhatu, of course, isn't the same as the English word element is used in terms of the physical elements, the chemical elements. It's not quite the same meaning, but we haven't found a better translation yet than the word element. ตัวอย่างมันก็ไฟมีอยู่ในเป็นธาตุตามธรรมชาติในโลกนี้ พออะไรมาถูกเข้ากับไฟมันก็ไหม้ไฟมันมีคุณสมบัติเผาไหม้สิ่งนั้นก็ไหม้ไปนิโรธธาตุนี่ก็เหมือนกันสิ่งใดมาถูกเข้ากับนิโรธธาตุมันก็ดับลงไปแต่มันดับมีความเย็นเหลือเป็นนิพพานธาตุนี่เราจะต้องศึกษากันในความหมายส่วนนี้ซึ่งมันต้องเรียกว่า spiritual way ของการศึกษาคอยรู้จักคำว่านิโรธธาตุไว้ในลักษณะอย่างนี้ For example, the fire element is something which exists in nature, the element of fire, and it has a quality of burning. And so whenever anything comes into contact with the fire element, then it starts to burn. It's the same with nirota dhatu. This quenching element exists naturally. When anything touches, comes into relationship, or touches the nirota dhatu, then that thing is quenched and cooled. Speaking in this way may be somewhat new for us, but it's the spiritual way of studying. To study things in terms of dhatu is a spiritual way of studying nature and life. ทีนี้ตัวความทุกข์ก็ดีตัวเหตุของความทุกข์ก็ดี
พอมาถึงถูกกันเข้ากับนิโรธธาตุมันก็ดับไปเห็นความทุกข์มาถึงเข้าความทุกข์ก็ดับไปเหตุของมันเช่นอวิชชามาถึงเข้าอวิชชาก็ดับลงไปอุปาทานก็ดับลงไปตัณหาก็ดับลงไปสังขาระในทุกความหมายสังขาระมาถูกเข้ากับนิโรธธาตุสังขาระมันก็ดับลงไปแล้วมันก็เหลือนิพพานธาตุจึงเป็นผลเป็นเย็นเป็นความเย็นเป็นความไม่มีความทุกข์ไม่มีปัญหา So when both dukkha itself, the dukkha element, and the samudaya element, the cause of dukkha, whether dukkha itself or the cause, when these come in contact with the nirota element, they are quenched. They're both quenched. So dukkha comes into contact with nirota dhatu, and then dukkha quenches. Dukkha goes out. And then if any of the causes or origins of dukkha come into contact with this element, then they are quenched. So if ignorance comes into contact with this element, ignorance is quenched. Or when attachment, upadana, comes into contact with it, it is quenched. When craving comes into contact with the nirota dhatu, craving is quenched. And the sankhara, all that proliferating and concocting, comes into contact with this element, it is quenched. So dukkha itself, all the causes and origins of dukkha, when they come into contact with nirota dhatu, they are quenched. And none of these things remain. And there's nothing left over of these things. But there is a certain result left, which is the nibbana dhatu, the coolness that remains after all these things have been quenched. ทีนี้มันมีผลเนื่องต่อไปอีกถึงอีกธรรมะที่เป็นซินโนนิมชื่อแทนกันได้นะคือว่าเมื่อมัน quenching แล้วมันก็มีอาการของemancipation emancipating liberating liberation นั่นอีกทีอันนี้มีคำเรียกว่าวิมุตติหลุดพ้นออกไปก็รวมอยู่ในคำว่านิโรธธาตุ And there is another thing associated with nirota dhatu. When there is this quenching, when dukkha and the causes of dukkha have been quenched, along with that there is the quality or the activity of liberating, of emancipating. And this emancipation and liberation is called vimutti. And so included within nirota dhatu is also the implication or the activity of liberation, emancipation. ดังนั้นเมื่อเราศึกษาเรื่องนิโรธอริยสัจเราหมายถึงquenching cooling liberating รวมเป็นเรื่องเดียวกันหมดเลย And so when we speak of dukkha nirota ariya satcha, we're talking about quenching, cooling, and liberating all together. Quenching, cooling, and liberating are all included within dukkha nirota. บางทีเราก็ชอบความหมายของคำว่า quenching บางทีเราก็ชอบความหมายของคำว่า cooling บางทีเราก็ชอบความหมายของคำว่า liberating แล้วแต่ความรู้สึกของเราขอให้เข้าใจไว้ครบให้กว้างพอสำหรับคำว่านิโรธะ Sometimes the word quenching is appropriate, sometimes the word cooling is appropriate, and sometimes the word liberating is appropriate depending on what we're experiencing at this moment. We use whichever one is most fitting for the situation, whatever suits our experience.
เดี๋ยวนี้การศึกษาที่เรามีอยู่กำลังมีอยู่ในเวลานี้เราแปลนิโรธอริยสัจว่า extinction ดูมันจะเป็น extinction อย่างเดียวไม่มีอะไรเหลือขอให้หาคำแปลที่เหมาะหรือที่ถูกต้องที่มีประโยชน์สำหรับคำว่าทุกขอริยสัจขอแนะว่าความเคว้นนี่บางทีจะเหมาะที่สุด Nowadays, Buddhist studies almost exclusively translate Dukkha Nirodha as the extinction, They translate Nirodha as extinction and some as cessation. And what seems to be understood here is that then nothing is left. Everything is extinguished. And so we suggest that the word quenching is more appropriate because although none of the dukkha remains, there is the result of coolness which does remain. And so we feel that quenching much more appropriately captures the meaning here. Please consider this and see if this is the proper word for nirodha. ท่านจะไม่สังเกตรู้สึกบ้างหรืออย่างไรบางเวลาจิตใจของเราเนี่ยอยู่กับธาตุอันนี้อยู่กับนิโรธธาตุบางเวลาเวลาจิตใจของเรารู้สึกสบายที่สุดว่างที่สุดจนมีคำพูดยากแหละที่เราอยากจะพูดด้วยคำว่า beyond positive and negative นี่คือว่ามันไม่มันอยู่กับนิโรธธาตุ ท่านพยายามสังเกตว่าเมื่อไรจิตของเราอยู่กับนิโรธธาตุ Whether you are aware of it or not, whether you've observed it or not, there are times when our mind, our heart, is with the nirodha dhatu. There are sometimes when the mind is most at ease, most at peace, when it's most cool and free, then the mind is with nirodha dhatu. We may not have observed this, we may never have been aware of it, but there are moments when the mind isn't all busy and crazy, when it's with this quenching element. Please learn to observe this. Start to observe this, and then we have the chance to learn what nirodha element is about. There are those times when the mind is above and beyond positive and negative. And when positive and negative are quenched, then the mind is with the nirodha element. ควรจะใช้คำว่า experience มันดีกว่าคือเราจะเห็นได้ทันทีว่าเวลานั้นมันไม่ต้องการอะไรมันไม่มี craving มันไม่ต้องการอะไรนะเพราะฉะนั้นคำว่านิโรธอริยสัจมันจึงหมายถึงความดับแห่งความต้องการด้วยอวิชชาดับแห่ง Quenching เราจะรู้สึกได้เองว่าเมื่อมันมีcraving ดับไปในจิตใจอันนั้นอนิโรธธาตุนั่นอนิโรธอริยสัจปรากฏแก่เรา In relation to this word, we should use the word experience. Nirodha dhatu is to be experienced. And so whenever there is no craving, whenever the mind is free of craving, when craving has been put out, then there is nirodha. Nirodha is the nirodha of dukkha, means most specifically the quenching of craving. When the mind is quenched, that means it has no desires, none of this craving. And so it's totally at ease and peace. It's not in any conflict or contradiction with reality.
This is what we mean by dukkha nirodha, the quenching of craving. แม้มันจะเป็นโดยบังเอิญ coincident โดยบังเอิญนิโรธธาตุเข้ามาสัมผัสกับจิตใจของเรานี่แต่เราก็ไม่รู้ไม่ชี้เราไม่รู้สึกเราอิกนอไม่รู้ไม่ชี้ก็มันเสียนี่เราจึงไม่เข้าใจสิ่งนี้ไม่รู้จักสิ่งนี้นั่นขอให้สังเกตให้ดีๆว่าเมื่อไรความระงับลงไปแห่งทุกข์แห่งกิเลสแห่งสังขารนั่นแหละศึกษานิโรธอริยสัจที่ตรงนั้นเวลานั้นเมื่อนั้นที่นั้น Even if it just happens accidentally, even if it's merely a coincidence that dukkha is quenched, we still can call that nirodha dhatu or nirodha. If dukkha quenches, or if the craving, the attachment, the defilements, the concocting, which is the cause of dukkha, even if these things go out coincidentally and we're not even aware of it, that is still nirodha. However, if we're not aware of it, we don't have the opportunity to learn anything of value, and so we overlook the importance of this. But this is our opportunity to learn about what nirodha is. To wherever dukkha quenches, whenever there is the quenching of defilements, of craving, of attachment, of the concocting and proliferating, right there is the opportunity to experience and learn about nirodha, dukkha nirodha. ทำไมเราต้องการจะไปพักผ่อนไปตากอากาศที่ทะเลที่ภูเขาที่ไปพักตากอากาศพักผ่อนนั่นว่าที่นั่นน่ะเป็นโอกาสง่ายหรือเปิดโอกาสง่ายมากที่นิโรธธาตุจะเข้ามาสัมผัสกับจิตใจของเราแต่เราอาจจะไม่รู้สึกก็ได้บางทีเราไปหาความเพลิดเพลินอย่างอื่นก็ได้ แต่ว่าถ้ามองให้เห็นให้มันลึกซึ้งสักหน่อยก็สิ่งแวดล้อมเช่นนั้นน่ะมันเปิดโอกาสให้นิโรธธาตุสัมผัสจิตใจของเราได้ง่ายกว่า Why is it that we like so much to go to the beach and stay at the beach or go into the mountains? If we look very deeply into the nature of what's happening, we'll see that in these kinds of places, it is generally much easier for the mind to experience nirodha dhatu. Now, we may not have realized this consciously, but these certain places provide surroundings that give much more opportunity for nirodha dhatu to appear to the mind. Now, if we're careless or foolish, we don't use these opportunities and we just get lost in various kinds of pleasures and stimulations. But if we look on a deep level, we can see that some of these settings or environments provide a much easier opportunity for the mind to experience nirodha. แต่เดี๋ยวนี้เป็นที่น่าเสียใจโชคไม่ดีที่สถานที่พักตากอากาศที่มีอยู่เขาไม่จัดอย่างนี้เขาไม่จัดเพื่อประโยชน์อันนี้เขาไปจัดในทางที่ตรงกันข้ามใครก็ไล่หรือป้องกันไม่ให้นิโรธธาตุเข้ามา But it's quite unfortunate that nowadays
all these places they're not set up anymore to help one to experience Nirodha Dhatu. They're all set up in the opposite way for other kinds of things, in a way that kind of prevents or obstructs the opportunity to experience this quenching. This is a quite unfortunate situation, the way most of these places now are operated. ถ้าจะสังเกตดูให้ดีเราอาจจะมองเห็นว่าแม้แต่สัญชาตญาณอินสติ้งของเรามันก็ต้องการนิโรธธาตุมันก็จะน้อมไปหาความพักผ่อนโดยนิโรธธาตุลูกสุนัขตัวเล็กๆก็ยังต้องการให้ความพักผ่อนในแบบของนิโรธธาตุคอยสังเกตดูให้ดีมันโดยอินสติ้งมันก็ต้องการอยู่ If we examine carefully, we'll see even that our own instincts have a tendency towards Nirodha Dhatu. Even our instincts, in their own way, realize the value and importance of this quenching element. And so, all the time, they're looking for the rest, the peace that comes with quenching. You can even see it in puppies, how the instinctual need for rest, for peace. This is something that deserves our attention. เอาละเป็นว่าเราควรจะศึกษาควรจะเข้าใจควรจะให้โอกาสควรจะทำโอกาสและส่งเสริมให้นิโรธธาตุเป็นที่รู้จักแก่เราแล้วก็มีแก่เรา So it is that we must study and become familiar with, get to know and understand Nirodha Dhatu. We must provide opportunities for our minds to get to know and to understand, to experience fully Nirodha Dhatu. เอาละintroduction สำหรับนิโรธานี่พอแล้วเดี๋ยวนี้เราจะพูดถึงตัวให้นิโรธะอริยสัจโดยตรงต่อไป So this is enough of an introduction to Nirodha, and now we'll speak about the third noble truth directly. We'll speak directly about the Nirodha itself. เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสเรื่องอริยสัจเมื่อพูดถึงนิโรธสัจก็มีบาลีตัณหายะอาเสสะวิราคะนิโรโธจาคุปฏินิสสักโคมุตติอนาลโยเท่านี้มีเท่านี้ถึงจะจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอาเสสะวิราคะนิโรโธ When the Buddha, after the awakening, spoke for the first time about the noble truths, when he came to Nirodha, he said, Tanhaya Asesa Viraka Nirodho Nirod แห่งราคะโดยไม่มีเหลือนิโรธดับลงแห่งราคะแค่วิ่งอันเดียวกันราคะและตัณหาไม่มีเหลือ The remainderless quenching of Rakha. Rakha is lust, but it's here used as a synonym for craving. So the quenching of craving so that nothing remains. ใช้คำว่าจาคะคือให้ไป
ให้ออกไปจาคะ give up. And then Dukkha, which is to give things up, is to give up. ปฏินิสสักขะปฏินิสสักขะมีความหมายว่าให้คืนกลับไปแก่เจ้าของเดิมคือธรรมชาติ And ปฏินิสสักขะ And then Bhati Nitsakha, which has the meaning of giving away, but giving it back to its original owner, giving back to the original owner, meaning nature. นี่ก็มุตติคำนี้พ้นคำเดียวกับวิมุตติ liberate, emancipate. And then Mutti, which has the meaning of release or freedom, which has basically the same meaning as Vimutti, liberation, emancipation. คำสุดท้ายว่าอนาลยะไม่มีอะไรเหลือคำว่าอะไรนี่คือว่าความคิดถึงไอ้สิ่งที่ไปแล้วอ่ะแต่ยังคิดถึงอีกซ้ำอีกสิ่งนี้เรียกว่าอะไรนี่ไม่มีอะไร ใน วัตถุที่เป็นที่ตั้งแห่งตัณหาไม่มีอะไรในตัณหาไม่อะไรกับตัณหาอีกต่อไปอะไรคำนี้แปลดี อะไรยะ And then the last is analaya. Alaya, it means without. Alaya is to think back on or to reminisce about, to long for. So this means now that the craving and desire has been quenched. There's no more longing for the object. Often, so not only is all the craving quenched, but any longing for whatever it is, it's been completely given up, returned to its owner, and there's no longing for it anymore. This is the meaning of analaya. ที่จะเข้าใจได้ง่ายๆตัวอย่างเช่นว่า ผัวกับเมียเขาหย่ากันแล้วแต่อะไรไม่ขาดยากที่อะไรจะขาด An easy example is when a husband and wife divorce. They no longer live together, but it's very difficult for the longing to finish. นั่นอะไรนะแปลดีๆ มันไม่ใช่ร้องเพื่ออนาคตมันร้องเพื่ออดีตที่เป็นอดีต And this longing, of course, is not for the future. It's a longing for the past. That alaya is that sense of that something we once had is now gone, and feeling the lack of it and longing for it. In Nirota, this alaya is also quenched. คำพูดในภาษาไทยคำนี้ใช้เสมอแต่ในภาษาอังกฤษไม่ทราบ This is a very common word in Thai, though it may not be so common in English. ทีนี้ก็มาดูกันทีละอย่างนะ เสสะวิราคะนิโรธะดับแห่งราคะไม่เหลือเศษนี่หมายความว่าเราไปตัดมันที่ต้นเหตุแห่งความทุกข์ราคะคำหมายเดียวกับอุปาทานกำหนัดยินดีมันก็ย้อมสีตัดออกให้สีย้อมหลุดออกไปไม่มีเหลือนี่เสสะวิราคะนิโรธะ And so asesa raka nirotha means the quenching of basically attachment without any scraps, any pieces or bits left over.
Raga, remember, is this dying of the mind, which has essentially the same meaning of danha, craving, and upadana, attachment. So here, the complete quenching of attachment so that none of it remains, none of the attachment remains. ที่นี่ก็ปฏินิสสักขะปฏินิสสักขะ Dukkha. จาคะจาคะจาคะอธิบายคราวเดียวกับมุตติก็ต้องอาศัยสติทันเวลาทันควันหรือทันเวลาที่มีผัสสะเข้ามาก็มีสติทันเวลาที่จะสลัดออกไปจาคะก็ได้ปฏินิสสักขะก็ได้มุตติก็ได้ทำมาเดียวกัน And then next, Jaka, Patinitsaka, Muti have very close meanings. It means that we must rely upon mindfulness to be right on time at the moment of contact with something. As soon as any sense object makes contact with the mind, mindfulness must be right there in order to, and then we use that mindfulness to let go, to give up and let go of whatever it is. ที่นี่หมดหรือยัง พอใช้ได้ ที่นี่ก็มาถึงไอ้สิ่งที่ลำบากคืออนาระยะจะตัดอะไรต้องมีกำลังของสมาธิพอมีกำลังของปัญญาพอต้องมีปัญญามากปัญญาคมมันจึงจะตัดอาระยะ So for Jaka, giving up, Patinitsaka, returning to the rightful owner, giving back to the rightful owner, and Muti, becoming free. All of these, sati, mindfulness, is crucial. Then we come to the one that's a little more difficult, analaya. For analaya, samadhi and wisdom, panya, must be sufficiently strong. Samadhi is the mind's, must be pure enough, stable enough, and active enough to be able to not long back for whatever it was. So this takes sufficient samadhi as well as sufficient wisdom. เมื่อมีการกระทำอย่างนี้ไอ้สิ่งที่เรียกว่าตัณหามันก็ดับไปแต่ว่าเราไม่ต้องตายเข้าใจว่ามันจะตัดตัณหาจะมีนิพพานมีมุตติไม่ต้องตายไม่เกี่ยวกับความตายมักจะสอนกันผิดว่ามันต้องตายมันจึงจะดับได้นั่นมันสอนผิดมันไม่ต้องตายถ้าต้องตายจะมีประโยชน์อะไรมันไม่ต้องตายแต่มันมีชีวิตที่เยือกเย็นนี่ว่าตัณหาดับก็คือดับไฟนั่นเอง So when we act in this way, then there's nothing left of craving. Craving is quenched. And then there is coolness. And this, to live in this way, of course, one needn't die. This is a kind of active living. This is an activity of living, this quenching that we're talking about. There's no need to die, and it has nothing
to do with death. There's life, and in life all craving, all attachment, all dukkha has been quenched, and there remains a life of coolness. เมื่อวันก่อนเราพูดกันแล้วถึงข้อที่ว่าความทุกข์มันมีเพราะว่ามีอุปาทานในขันธ์ทั้งห้านี่ความดับทุกข์มีเพราะเอาอุปาทานออกมาเสียจากขันธ์ทั้งห้าเดี๋ยวนี้ที่ว่าดับในที่นี้ในความหมายที่สมบูรณ์ที่สุดก็คือว่าดับอุปาทานในขันธ์ทั้งห้าเสีย So earlier we discussed how dukkha arises from attachment to the five khandhas. And we've explained how by quenching that attachment, then dukkha is quenched. So the most perfect or complete meaning of the word nirodha, quenching, is quenching the attachment quenching the attachment regarding the five khandhas. มันต้องดับมาตั้งแต่อวิชชาแล้วมันก็ดับตัณหาแล้วมันก็ดับอุปาทานะนี่มันก็คือดับโดยสมบูรณ์ This quenching must start with the quenching of ignorance, and then craving quenches, and then upadana, attachment, quenches. This is quenching. This is how quenching must be for it to be complete. ที่บอกแล้วว่าซินโนนิมของไอ้นิโรธานี่ที่มีค่ามากที่สุดที่จำเป็นอย่างยิ่งก็คือนิพพานะนิพพานะคำนี้แปลว่าเย็นเย็น ก็มีหลายระดับถ้ามันเย็นถึงที่สุดจริงๆก็จะเรียกว่านิพพานะได้ในความหมายนั้นแต่ถ้ามันเย็นไม่ถึงที่สุดเย็นอย่างที่คนธรรมดาสามัญจะต้องมีจะมีได้เราอาจจะมีได้เรามีคำเรียกอีกคำหนึ่งว่านิพพุติชีวิตเย็น And as we mentioned, there is the very important synonym of nirodha. The synonym, of course, is nibbana, which means cooling or coolness. Nibbana can be understood on many levels. There's ordinary meanings of the word as well as the highest meaning of the word. When there is the perfect quenching of dukkha, so that no dukkha remains, we call that nibbana. The perfect quenching is called nibbana. But the ordinary kind of quenching, or the perfect coolness is nibbana. But the ordinary coolness that an ordinary person can experience, this we use a somewhat different word, though it has the same derivation. The word nibbuti. Nibbuti is something that anybody can experience in ordinary life. Nibbuti means basically a cool life. So there's the highest meaning, which we can call nibbana, and then there's a more ordinary, common meaning, which is nibbuti. ในภาษาไทยเราเรียกว่าความเย็นอกเย็นใจความเย็นอกเย็นใจที่เราต้องการที่จะมีได้ในคนธรรมดาทั่วไปเย็นอกเย็นใจคือสบายใจชนิดที่ไม่เกี่ยวกับกิเลสบางทีมันจะคำเดียวกับคำว่า good time having a good time ถ้า good time นั้นไม่เกี่ยวกับกิเลสเนี่ย
นี่ก็จะเป็นอนิพพุติคือความเย็นอกเย็นใจได้เหมือนกัน In Thai we have a word for this which is just a cool heart and mind. A cool heart and mind. This is what is meant by nibbuti. It's when the mind is at ease, it's relaxed, it's peaceful, in a way that has nothing to do with the defilements. When the mind feels good, in a way that's unconnected to defilement. This is what we mean by nibbuti. You can even just call it having a good time. If it's having a good time, but without any defilements present, that's what we mean by nibbuti. ทุกคนชอบนิพพุติแต่ก็ไม่รู้จักชื่อแต่จิตใจก็ชอบก็ชอบแต่ไม่รู้จักชื่อนี่อยากจะให้รู้จักคำว่านิพพุติกันว่าอย่างนี้จะเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไงก็ไม่ทราบแต่มันมีความหมายเดียวกับนิพพานแต่มันยังไม่ถึงระดับที่สุดแล้วก็มันชั่วคราวนี่ Everybody loves this nibbuti. Whenever the mind has some, it really enjoys it. But nobody knows the name of it, so we thought we'd let you know. Everybody really goes for this nibbuti, even though the name of it isn't known. We're not sure exactly how to translate it into English, but it basically has the same meaning as nibbana, only that nibbana is complete and perfect. It's final. Whereas nibbuti is temporary. It's not yet perfect. But it has the same basic meaning of coolness. เราอาจจะเรียกกันง่ายๆว่าชีวิตเย็นเมื่อยังไม่เต็มขนาดเราก็เรียกว่านิพพุติถ้าเต็มขนาดเราก็เรียกว่านิพพานะนี่คือผลของนิโรธแห่งตัณหา We can call it cool life or cool living. If it's not yet complete and perfect, we call this cool living nibbuti. But if the cool living is complete and perfect, then we call it nibbana. This is the meaning of nirota. When all craving and attachment has been quenched, then there is cool living, either in the incomplete or the complete form. เรารู้จักนิพพานะ คูลเนสถึงที่สุดกันสักหน่อยก็ได้ถ้ากิเลสสิ้นไปเย็นแล้วแต่ความรู้สึกเป็น positive หรือ negative ยังเหลืออยู่ความรู้สึกที่เป็น positive negative นี้ไม่อาจจะทำให้เกิดกิเลสได้กิเลสสิ้นไปหมดแล้วอย่างนี้เป็นนิพพานที่หนึ่งนิพพานที่ยังมีอุปาทิเหลือที่กิเลสก็สิ้นไปด้วยความรู้สึกที่จะเป็น positive หรือ negative ก็หมดไปด้วยนี่ก็เป็นนิพพานที่สองเรียกว่านิพพานไม่มีเชื้อเหลืออย่างแรกเรียกว่าสัอุปาทิเสสนิพพานะนิพพานมีอุปาทิเหลืออย่างที่หลังเรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพานะนิพพานไม่มีอุปาทิเหลือนี่ถึงที่สุดของไอ้ดับตัณหาเป็นนิพพานอยู่สองชนิด Now let's be helpful for us to know some more about perfect nibbana, perfect coolness. When the defilements of greed, hatred, and delusion have been cooled completely, when none of the defilements remain in even the least way, but still the mind discriminates between positive and negative. This is the first aspect or first
stage of Nibbana. Then when the defilements have been cooled completely, there's no greed, hatred, or delusion remaining in the least way, and the mind has no feeling or sense of positive and negative. That is the second aspect or stage of Nibbana. The first one, where there's no defilement, the mind is completely cooled, but there's still this positive and negative. This is called sa upadisesa nibbana. Nibbana with a little bit left, little fuel remaining, meaning the positive and negative. But then when there's no defilement and no positive, no negative, this is called anupadisesa nibbana. Nibbana without any of that fuel, any of that positive and negative remaining. พูดสั้นที่สุดกว่านิพพานทีแรกนั่นนะยังมีความรู้สึกต่อ positive และ negative แต่ความรู้สึกอันนี้ไม่อาจจะปรุงแต่งให้เกิดเซลล์อัตตาในตัวตนนั้นได้แต่ยังรู้สึกว่า positive และ negative เพราะนิพพานที่สองไม่มีความรู้สึก positive หรือ negative แต่ประการใด To make it a little more concise, the first kind is when the mind still experiences positive and negative, but that positive and negative cannot concoct the self, cannot concoct self or ego. In the second kind, the mind doesn't experience positive or negative at all. And so, of course, no self could get concocted. นั่นแหละเราจะเรียกชื่อมันว่าชีวิตใหม่ Beyond the world โลกุตระ ชีวิตที่อยู่เหนือโลก So this is why we call it new life. The life that is beyond the world, that is above the world, or lokutara. เอาทีนี้มาพูดถึงคำว่านิโรธะกันอีกเรามีได้แม้โดยบังเอิญของสิ่งแวดล้อมมันทำให้ตัณหาไม่เกิดนี่ก็ว่ามีนิโรธะชนิดที่บังเอิญอะไรไม่รู้จะเรียกบังเอิญ coincidence หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันมีได้เหมือนกันสังเกตดูดีๆที่นิโรธะมีโดยที่เราบังคับเรากระทำมันลงไปต้องคอยระวังต้องคอยบังคับต้องคอยควบคุมอยู่นี่ก็มีได้ทีนี้ว่ามันมีโดยที่มันกิเลสมันหมดแล้วไม่ต้องคอยระวังไม่ต้องควบคุมไม่ต้องอะไรมันก็ไม่อาจจะเกิดความทุกข์ได้นี่เป็นนิโรธะที่สมบูรณ์เป็นนิโรธะของพระอรหันต์มีอยู่3ชนิดอย่างนี้ Let's talk about Nirota some more. There's different kinds of Nirota. There's the kind of Nirota where craving is quenched, we could say, accidentally or coincidentally. There are times when because of the objects or the surroundings we're in, the situation around us, it makes it impossible for craving to arise. Sometimes our situation makes it impossible so that craving doesn't happen to us. And so that's one kind of nirota, coincidental nirota. It's coincidental depending on circumstances. It has nothing to do with our own effort or wisdom. Then there's the second kind, which comes from our own practice, where we control the mind, we supervise the mind so that craving doesn't arise. This
quenching of craving through our own effort in practice is a second kind of Nirodha. And then there's a third kind, where all craving has been quenched completely. So there's not any possibility that any craving would arise again. All craving, attachment, and ignorance have been quenched. And this is perfect quenching. This, we no longer have to actively practice as before. Now it's automatic quenching. วิธีของอานาปานสติช่วยเกิดการดับตัณหาหรือดับทุกข์นี่ทั้ง3ชนิดเนี่ยถ้าเราอยู่ในอานาปานสติแล้วก็จะง่ายชนิดจะเกิดโดยบังเอิญแล้วก็จะทำได้ชนิดจะบังคับลงไปถ้าจะง่ายชนิดเอากิเลสออกไปหมดแล้วโดยวิธีอานาปานสติ This third kind of quenching, this perfect quenching, is the quenching of the arahant, the awakened being, the perfected human being. Anapanasati, mindfulness with breathing, will enable us to discover and experience all 3 types of quenching. If we live with anapanasati, if we exist with anapanasati, then it's quite easy for the spontaneous, coincidental quenching to take place. It will happen quite often. And then through anapanasati, we are more and more able to quench things through our own practice. We have the knowledge, the understanding, and the ability in stronger ways. And then anapanasati gives us the possibility to get rid of the defilements, so that there is the complete and perfect quenching. So all 3 kinds of quenching can be experienced through anapanasati. เรื่องอานาปานสติเป็นเรื่องละเอียดยืดยาวเราต้องไว้พูดกันคราวอื่น จะพูดแทรกตรงนี้มันก็ไม่ไหวแล้วไม่มีเวลาไว้พูดคราวอื่น ทีนี้ก็มาพูดถึงอุบายวิธีที่เราจะจัดการกับมันนี่เรามีหลักเกณฑ์ว่าเราไม่ทำการต่อสู้ซึ่งหน้าเราไม่ทำการต่อสู้ซึ่งหน้าแต่เรามีอุบายชนิดที่จะทำข้างหลังคือว่าไปตัดที่ต้นเหตุของความทุกข์เราไม่เข้าไปต่อสู้กับความทุกข์โดยตรงเนี่ยมันลำบากมันทุกข์มันลำบากมันยุ่งยากไปหมดมันอยากจะศึกษาภาษาไทยสักคำหนึ่งภาษาไทยก็ว่าอย่าเอาไม้สั้นไปรันขี้นี่ก็มันเป็นคำพูดค่อนข้างหยาบคายนะอย่าเอาไม้สั้นไปรันขี้ไอ้คนโง่แล้วก็เอาไม้สั้นไปตีอุจจาระให้อุจจาระหายไปให้หมดแล้วก็เอาไม้สั้นไปตีอุจจาระมันก็ได้ผลคือเลอะเทอะหมดอุจจาระก็เลอะเทอะคนนั้นหมดเพราะมันไม้สั้นไปรันขี้นี่เราไม่ทำอย่างนั้นไม่ต่อสู้ซึ่งหน้าแต่เรามีอุบายทำทีหลังคือเราทำไม่ให้มันขี้ทำไม่ให้มันขี้หรือว่าถ้าเราจะรันขี้ก็ไม่ใช่มายาวๆดิเราก็ไม่ต้องเลอะเทอะด้วยอุจจาระนี่วิธีของนิโรธะก็คือทำข้างหลังตัดที่ต้นเหตุไม่เผชิญหน้ากับความทุกข์แล้วมันจะโง่อย่าเข้าไปเผชิญหน้าแต่ว่าตัดต้นเหตุอยู่ข้างหลัง To completely explain how anapanasati leads to these 3 kinds of quenching would take quite a bit of time.
to explain the methods and all that of anapanasati would take more time than we have, so we'll leave that for another time. But now we'd like to talk about some of the tricks we use in dealing with this situation. First of all, in dealing with, we don't attack the situation head on. We don't struggle head on, but we come at things from the back. We kind of sneak up on the problem from behind. We don't just plow right in straight at the problem. We sneak up on it from behind. What this means is we don't get in there and struggle with dukkha straight on, but we sneak around behind and remove the cause of dukkha. To get in there and fight it out with dukkha is a real hassle, and it's not very successful. The trick we use is to get there behind it and remove the cause. This is much more exquisite, and it works much better. We've got a nice phrase in Thai that we'd like you to learn, because it explains this point quite well. It's a proverb. Ao mai san ran ki. Which in a crude way, it has a rather crude meaning, and so I'll translate it with some rather crude English words, which means to hit shit with a short stick. To hit shit with a short stick. Ki is feces or anything that's really dirty and stinking up the place. If it's to clean it up, we've got to get rid of it. If we do that with a short stick, this means like they used to use sticks to scrape the toilets or to clean up the manure around the place. If you use a short one, it makes a real mess, and you end up covering yourself with all this feces as you try to clean it up. It makes a real mess and stinks up the place. It's much better to use a long stick, and then you yourself don't get dirty. So, attacking dukkha straight on is to ao mai san ran ki, to take a short stick to beat shit. But we suggest the skillful means of using a long stick. It's much easier, it's much cleaner, and we don't suffer so much. ที่เก่งกว่านั้นก็คือเราทำไม่ให้มันขี้ทำไม่ให้มันขี้ And then, even better than that, if you want to really be good at this, is don't let it shit at all. นี่วิธีดับทุกขนิโรธะใช้วิธีตัดที่ต้นเหตุเป็นวิธีที่ใช้ได้แม้ในเรื่องอื่นๆในการแก้ปัญหาทุกปัญหานะก็ให้ใช้วิธีตัดที่ต้นเหตุอย่าเข้าไปเผชิญหน้ากับมันจะมีความลำบากโดยไม่จำเป็น So this means is you don't have to put up with dukkha. We don't have to fight with dukkha. Just quench it at its cause, quench it at the source and origin. There's no need to go through a lot of dukkha, to suffer through it and go through all the hassles, but learn how to quench dukkha at its source. This is the trick we use. ทีนี้เราก็มาพูดกันถึงไวยพจน์ภาษาไทยเรียกว่าไวยพจน์ซินโนนิมของคำว่าทุกขนิโรธมันมีคำที่ช่วยให้เข้าใจได้ดียิ่งขึ้นอีกหลายคำซินโนนิมอีกหลายคำอีกบางคำ So now we'd like to mention certain synonyms of dukkha nirotha, because this
These will help us to understand Dukkha Nirodha quite easily. คือระงับการปรุงแต่งหรือ concoction เสียโดยทุกความหมายเรียกว่าสัพพะสังขาระสัมมโธระงับสังขารเสียในทุกความหมายระงับ concoction เสียในทุกความหมายนี่ก็เป็นซินโนนิมของทุกขนิโรธ The first is to calm all concoctions. To calm all concoctions. In Pali, Sappa Sankhara Samato. All the meanings, all aspects of the concocting. When this is to calm this, is one aspect of, or one synonym of Dukkha Nirodha. โยนของหนักโยนทิ้งไปเสียให้หมดของหนักก็คือเบญจขันธ์ที่มีอุปาทานเรียกว่าของหนักนี่เรียกว่าสัพพูปฏินิสสักโคโยนของหนักออกไปเสียให้หมดคือเบญจขันธ์ที่ประกอบอยู่ด้วยอุปาทาน The second is to throw away all the burdens. Just take all the burdens and chuck them away. This means all the burdens here means the five khandhas that are attached to. This means attaching, clinging to the five khandhas as I in mind. To take all this heaviness, the heaviness and burden of all that attachment and just throw it away. This is a second synonym. In Pali it's Sappupadi Bhati Nitsako. Sappupadi Bhati Nitsako. ถูกแล้วโยนของหนักทิ้งไปหมดที่มันที่สามเขาว่าตัณหักขโยทำตัณหาให้สิ้น craving ทำให้สิ้นทำตัณหาให้สิ้น The third one is Danha Kayo. Kayo means to end. So it's the ending of craving. To make craving end. To end craving. ที่อันที่สี่วิราโคไม่มีของย้อมวิราคะในที่นี้หมายถึงของย้อมจิตมันก็สีย้อมผ้าทำให้สีละลายออกไปหมดให้สีจางออกไปหมดไม่มีสีเหลือเรียกว่าวิราคะดับราคะที่เป็นเหมือนกับสีย้อมผ้านี่ให้หมดไป Then virako. This means the fading away of all that whatever dyes the mind. This attachment and everything that dyes the mind, that dissolves and fades away until none of it is left. There's nothing dyeing the mind anymore. When the raka has faded away, this is virako. ก็มาถึงคำว่านิพพานังก็คือว่าเย็นดับหรือเย็นหรือไม่มีอะไรที่มาทำให้เจ็บปวด นิพพานัง And then next the word nipanang. สุดท้ายนะ quenching of which means of Dukkha นิพพานัง the last synonym of Dukkha Nirodha, the quenching of Dukkha is nipanang. ทำให้มันเย็น To make it ทั้งทางจิตทั้งทางวิญญาณ To make it cool, to make everything cool. So both physically, mentally, and spiritually, there's no aches, no pains, no problems, no hassles, no dukkha. Make everything cool. This is nipanang, the last synonym of nirodha. มันเป็นคำที่ไพเราะที่สุดในความรู้สึกถ้ารู้สึกจะอ่านให้ฟังจะจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรสัพพะสังขารสมะโธสัพพูปฏินิสสักโคตัณหักขโยวิราโคนิโรโธ
นิพพานังกี่คำ1 2 3 4 5 6 คำถ้าเราเอาความจริงอันนี้มาทำสมาธิมีชื่อเรียกแปลออกไปว่าธรรมสมาธิแต่ไม่มีใครเคยใช้ไม่มีใครเคยทำในบาลีมีเรียกว่าธรรมสมาธิเอาธรรมะเหล่านี้6 ชื่อนี้มาทำอยู่ในใจกำหนดอยู่ในใจเรียกชื่อใหม่ว่าธรรมสมาธิไม่มีใครเคยทำไม่มีใครเคยพูดแต่ในบาลีมีนี่มันเป็นซินโนนิมของนิโรธะหรือทุกขนิโรธะก็คือเอานิโรธะเนี่ยมาทำเป็นสมาธิไม่ได้เจตผลอิทก็เป็นธรรมสมาธิ So these once we understand the meanings of these words, the meaning is quite beautiful. It's a quite beautiful sounding thing. So sometimes we just repeat these words to ourselves. Sabba sankhara samato, sabupati pati nitsako, virako tanhakayo, virako niroto nibbanang. These words have an excellent meaning, and it's possible to take this as a meditation, to take this as the object of the calm, clear mind. When the mind is calm and clear, it can put its attention and work on these things internally. Bring this into the mind and work on it within the mind. When we do this, it's called Dhamma Samadhi, to concentrate on Dhamma. But concentrate here not in a tense way, but with a still, calm, clear mind. In the Pali text, the Buddha calls it Dhamma Samadhi, but now nobody talks about it anymore. But it's possible to take these synonyms, or take Nirota itself as an object of meditation. แต่ว่าโดยพฤตินัยแล้ว อานาปานสติหมวดที่ 4 อานาปานสติหมวดสุดท้ายคือหมวดที่ 4 นั่นแหละคือธรรมสมาธิ However, in practice, the 4th stage, or the 4th part of anapanasati is this kind of Dhamma Samadhi. It doesn't go by this name, but in practice it has the same effect, the same result, to take quenching as the object of meditation. So this is basically included within anapanasati. ท่านจะไปที่ไหนที่อินเดียที่ศรีลังกาที่พม่าที่ไหนก็ตามท่านจะไม่ได้ยินคำว่าธรรมสมาธิคือปฏิบัติธรรมสมาธิเพราะแปลกที่ว่าเขาไม่เอาคำนี้มาใช้กันแต่ถ้าเรายืนยันว่าทำอานาปานสติหมวดสุดท้ายนั่นแหละคือการกระทำที่เรียกว่าธรรมสมาธิคือเอาพระนิพพานเป็นอารมณ์ของสมาธิสมาธิที่ถูกต้องมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ You can go to Burma, Sri Lanka, India, Nepal, or wherever, and wherever you go, you will never hear about this. Nobody will be talking about Dhamma Samadhi. It may sound strange, but one can take Nibbana as the object of meditation, to take Nibbana itself as the thing to work on within the mind. This is, and in anapanasati, this is actually done, although it just goes by the name anapanasati, but it has this Dhamma Samadhi included, where
the mind actually takes nibbana as its object of study in contemplation. Concentrate the mind ตรงไปที่ทุกขนิโรธหรือนิพพานะแล้วแต่จะเรียก Concentrate the mind focus the mind ตรงไปที่นั่นก็เรียกว่าธรรมสมาธิ So to concentrate the mind upon, to gather the mind upon fully and focus it completely upon coolness, upon the quenching. This is what we mean by Dhamma Samadhi. We can do it anywhere. We don't have to go anywhere to do this kind of Dhamma concentration upon Dhamma. พูดสำหรับคนธรรมดาเดินถนนก็พูดว่ามุ่งไปที่ความสงบเราจะมุ่งไปที่ความสงบ peacefulness of the mind มุ่งไปที่นั่นคอยจ้องอยู่ที่นั่นตลอดเวลาทุกเวลาเราคอยระวังจิตควบคุมจิตดำรงจิตให้ชอบให้มุ่งอยู่ที่ความสงบปฏิบัติได้ทุกคนทุกแห่ง Or if we speak in a quite ordinary way for ordinary people, we can just say aim for peace, or set your sights on calmness, set your sights on calm. Whatever we do, aim for calm. Find what is calm and peaceful in any kind of thing we do. This is something that anybody can practice in any situation. We can aim for the peace and the calm that can be found within that activity, that situation, that thought, whatever. เดี๋ยวนี้คนทั้งโลกก็พูดถึง peacefulness หรือ peaceful world แต่นั้นก็ไม่สำเร็จประโยชน์เพราะเขาไม่รู้จักทำอะไรบางอย่างให้มันดับลงไปดับไปกิเลสดับตัณหาดับอุปาทานในเบญจขันธ์นี่เขาไม่รู้จักทำก็พูดไม่มีประโยชน์ก็จะต้องการ peaceful world peacefulness of the world นี่มันไม่มีประโยชน์เพราะไม่รู้จักไอ้ทุกขนิโรธนี่ไม่รู้จักทุกขนิโรธ Nowadays, people around the world love to talk about peace and talk about making a peaceful world and these kind of things, but it never happens. There's a lot of talk about it in meetings, but it's never actually happening anywhere because people don't know anything about Dukkha Nirota. People don't understand and they aren't even interested in quenching the certain things that need to be quenched. Quenching ignorance, quenching craving, quenching attachment regarding the five khandhas. People don't understand anything about the quenching of dukkha. So then all the talk about peace and a peaceful world and peacefulness doesn't really lead anywhere because people don't know how to do the quenching that is necessary for peace. ทีนี้มีอยู่อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดเป็นสิ่งสุดท้ายก็เรียกว่าอุบายในภาษาไทยเขาเรียกว่าเคล็ดเนี่ยคือทำให้มันง่ายเข้าทำให้มันเร็วเข้าทำให้มันสะดวกเข้านี่อุบายอย่างนี้ภาษาอังกฤษจะเรียกอะไรก็ไม่ทราบเรามีเคล็ดหรือมีอุบายที่จะทำก็ทำอย่างที่เรียกว่าในภาษาอังกฤษจะว่าเกลือจิ้มเกลือนะเกลือจิ้มเกลือเอาความทุกข์นั่นแหละมันมาแก้ความทุกข์ในที่นี้ก็จะเรียกว่าเอาตัณหานั่นแหละมาดับตัณหาเกลือจิ้มเกลือมันมีความหมายว่าเอาสิ่งนั่นแหละมาแก้ปัญหามีคำอีกคำหนึ่งว่าถ้าน้ำมันยอกแล้วก็เอาน้ำนั่นแหละบ่งตัวน้ำมันต่ำอยู่ที่ในเนื้อเนี่ยเราก็ไปหาน้ำใหม่มา
สองน้ำเนี่ยแล้วก็มาแทงกับท้องข้างน้ำอันที่ติดอยู่เนี่ยแล้วก็กล้ำออกขึ้นมาอย่างนี้แล้วน้ำอันนี้มันก็หลุดออกมาก็เรียกเอาน้ำนั่นแหละบ่งน้ำหรือแก้น้ำนี่มีวิธีเอาตัณหาแก้ตัณหาเกลือจิ้มเกลือจิ้มเกลือเอาเกลือจิ้มแก้เกลือเอาเกลือไปแก้ปัญหาเกลือจิ้มเกลือน้ำย่อก็น้ำบ่ง One last thing we'd like to mention is what in Pali is called upaya, which is often translated skillful means. In Thai we can translate it as klep, which means to make it easier, make it faster, make it most efficient and successful. And we can actually use the English word trick for this. So we'd like to talk about another trick or upaya. And this we can in another metaphor for this is to แก้เกลือจิ้มเกลือเอาเกลือไปแก้ความเค็มครับด้วยเกลืออีกอันหนึ่งครับ I'm having trouble translating this one, but to take salt to จิ้มคืออะไรจิ้มมันคือว่านี่จิ้มใส่ลงไป means put salt into the salt, something like this. เอาเกลือ salt จิ้มเอาเกลือแก้เกลือเอาเกลือแก้ความเค็มของเกลือ Dip the salt into the salt. จิ้ม is like if you take your donut and you dip it into coffee, or something, a French fry, and you dip it into sauce. So to dip the salt into the salt. Take salt and dip it into the salt. This is the trick we use to deal with our situation of dukkha. This means to take dukkha and dip it into dukkha. Use dukkha to solve dukkha. Or we can say use danha to solve danha. Use craving to get rid of craving. Use craving to remove craving. This is a trick we can use. Or another idiom for this is to น้ำบ่งน้ำแก้น้ำ use thorns to pick out the thorn. If you step on a thorn and it gets stuck in your foot and then breaks off, it's very hard to get out. We can take 2 more thorns and then stick them in along the first one and pull out the first thorn. So use a thorn to pick out, to dig out the thorn. This is what we mean by dip the salt into the salt, or use dukkha to get free of dukkha. Use danha use craving to get rid of craving. This is a trick that we can use quite successfully. แต่ท่านต้องดูให้ดีให้เห็นว่ามันคนละอันนะถ้าเกลือจิ้มเกลือมาเกลืออีกอันหนึ่งมาแก้เกลืออันนี้ถ้าว่าน้ำมาบ่งน้ำก็ต้องน้ำอีกอันหนึ่งไม่ใช่น้ำอันเดียวกันนั้นเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีตัณหาในความหมายหนึ่งเพียงแต่ว่าชื่อมันเหมือนกันนะแต่ความต้องการ But what you must observe อันอีกอันหนึ่งเนี่ยชื่อเหมือนกันนะ What we must observe is that it's a different kind of salt that we use. We don't use the same salt. There's this salt, and we bring in another kind of salt to dip in. Or we don't, to get that thorn out, we have to take another thorn to dig it out. So when we talk about using dukkha to get free of dukkha, using craving to get
get rid of the craving, it's a different kind of craving. It's not to use the same old craving, but to use a different kind of craving to get rid of the old stuff. เมื่อเราจะต้องมีของชื่อเดียวกันแต่ต่างกันอย่างนี้แล้วคำว่าตัณหานี่เราจะแปลแต่เพียงว่า want ก็แล้วกันต้องการไอ้ want อย่าง craving มันเป็นปัญหามันเป็นความทุกข์เป็นความเลวเราก็เอา want อย่าง aspiration คือต้องการให้ดีกว่าเก่าต้องการให้ดีกว่าเก่า aspiration ดูมันจะมีคนบางคนเคยคิดว่าจะแปลคำว่าตัณหาเนี่ยเป็น aspiration แต่มันเป็นตัณหาฝ่ายดีตัณหาฝ่ายจะแก้ปัญหาแก้ตัณหาถ้าตัณหามาแก้ตัณหาดับตัณหาด้วยตัณหาแล้วก็เอา aspiration ก็มาดับ craving เสียน้ำแก้น้ำ No. So notice, although the name is the same, the meaning is different. Salt and salt, thorn and thorn, craving. The names are the same, but the meaning is different. It's a different kind of salt, a different kind of thorn, a different kind of craving. So then, when it comes to using craving to get rid of craving, we don't use this new craving means something else. We can use the word tanha, but we mean something different with it. We just mean a certain new kind of want, or a different kind of want. The old kind of want, that blind craving that comes from ignorance, is nothing but trouble. So we're going to use a different kind of want or desire, or what we can call aspiration. Aspiration, the desire to be better, the desire to do better, to be better. To use this to solve the problem of tanha. So we use the same name, but there's an important difference in the meaning. We can't use that same old problem to solve the problem, but there's something similar, which we can even give the same name, that can help us to solve the problem. ทีนี้เรามาดูถึงความทุกข์ในความทุกข์นั้นมันมีความดับทุกข์แต่ความทุกข์เกิดขึ้นเกิดอยู่ก็เป็นความทุกข์แต่ความดับแห่งความทุกข์ดับลงมันก็เป็นความดับทุกข์ถ้าเราดูให้ดีเราจะรู้จักความดับทุกข์จากตัวความทุกข์นั่นแหละดูตัวความทุกข์ในว่าในนั้นมีความจริงมีความรู้ที่จะให้เห็นว่ามันดับทุกข์โดยวิธีใดถ้าในไฟถ้าเราดูให้ดีเราจะพบว่าตรงกันข้ามคือความดับไฟถ้าเราศึกษาความทุกข์ให้เข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้งแล้วเราจะมองเห็นว่าความดับทุกข์จะเป็นอย่างไรนั่นขอให้ทำให้ฉลาดให้ความทุกข์เนี่ยมันสอนเราให้รู้จักความดับทุกข์มันก็ได้ผลอย่างเดียวกันก็ว่าเอาน้ำบุ่งน้ำ Within dukkha, there is the quenching of dukkha. The arising and existence of dukkha always contains within it the quenching of dukkha. They're not in separate places. Dukkha and the quenching of dukkha are always together. This means that if we look carefully into the dukkha, we'll discover the means to quench the dukkha. This means dukkha will teach us how to quench it. If we understand dukkha thoroughly,
within that will be the knowledge of how to quench it. So within dukkha is the quenching of dukkha. If we study carefully, if we are honest and open and sensitive, then dukkha will teach us how to quench dukkha. And so this is the meaning of using a thorn to dig out the thorn. Study things properly, study dukkha properly, and it will teach us the way to be completely free of all dukkha. Study the problem, and it will provide the answer. เราถามตัวเองดูทีว่าเราจะเห็นความดับไฟที่ไหนถ้าไม่เห็นที่ไฟจะเห็นความดับไฟที่ไหนไม่มีมันก็ที่ไฟนั่นแหละก็เราจะเห็นความดับทุกข์ที่ไหนเห็นที่ไหนก็ต้องเห็นที่ตัวความทุกข์นั่นแหละนั่นด้วยดีในไฟก็ตามในความทุกข์ก็ตามมันมีสิ่งที่ตรงข้ามอยู่ในนั้นนั่นเราขอบใจความทุกข์มาสอนให้เราฉลาดและให้ดับความทุกข์นั่นเองดับตัวมันเอง It's the same as with a fire. Wherever there is a fire, within it is the quenching, the going out of the fire. How are you going to find, where will you find the quenching of the fire if not in the fire itself? If the fire's here and we go looking for the quenching of the fire over there, we'll never find it. The only way to see the quenching of the fire is right there in the fire. We can't look for it anywhere else. And the same with dukkha. The quenching of the dukkha is in the dukkha. To look for the quenching of dukkha somewhere else is an endless, foolish, impossible journey. The end of dukkha, the quenching of dukkha, is always right in the middle of the dukkha. So we actually ought to be quite thankful. We ought to have a great bit of gratitude towards dukkha that it teaches us. Dukkha keeps teaching us and making us smarter and wiser. So we ought to be thankful that dukkha teaches us in this way. The only place to see the end of dukkha is in dukkha itself. ดับไฟอยู่ที่ไฟดับทุกข์อยู่ที่ความทุกข์คุณสันติกโรจะพาคุณทั้งหลายไปดูสระนาริเกต้นมะพร้าวกลางนั่นจะเข้าใจความหมายของคำว่าดับไฟที่ไฟดับทุกข์ที่ทุกข์ความดับทุกข์อยู่ที่ความทุกข์เราก็พยายามเข้าใจนี่ดีเราก็จะเปลี่ยนตัณหาซับลิเมตกำลังของตัณหาให้มันเป็นกำลังที่ดับหรือฆ่าตัวตัณหาเองซับลิเมตกำลังของตัณหาจาก craving เป็น aspiration แล้วมันก็ฆ่าตัณหาเอง We have a pond at Suan Mok which is meant to symbolize what we're talking about now. It's called the Sa Nalige. It represents, it's a single coconut tree in the middle of the sea of burning wax. And this symbolizes Nibbana, is in the middle of dukkha. The only place to find Nibbana is in dukkha. This is an important trick to Dhamma practice, for us to sublimate craving. There's all this craving in our lives, and if we can learn to sublimate it, to redirect it into aspiration, and then use that aspiration to get free of danha, to eliminate danha. Danha itself will just fight back and forth. So to try and fight danha with danha would just be a lot of conflict. But to sublimate the danha and use aspiration, this is a trick that will free us of dukkha.
So we put out the fire in the fire. We find nibbana in dukkha. We use craving to eliminate craving. ในที่สุดเราก็พูดว่าขอบใจความทุกข์ขอบใจความทุกข์ขอบใจความทุกข์ที่มันทำให้เราฉลาดที่มันทำให้เกิดพระพุทธเจ้าผู้ดับรู้ความดับทุกข์ขึ้นมาในโลกขอบใจความทุกข์ขอบใจความทุกข์แม้มันจะเป็นออปติมิสติกมากไปหน่อยก็ไม่เป็นไรล่ะเรามองกันในแง่นี้ดีกว่า And so finally we say, thank you dukkha, thank you dukkha, thank you dukkha, that you have made us smarter and wiser. Thank you dukkha, that you have created the Buddha. Thank you dukkha, because if it wasn't for dukkha, the Buddha, the one who completely understood and awakened to the end of dukkha, would have never arisen in the world. So, thank you dukkha. This may sound a little bit optimistic, but it's a healthy way to look at things. เมื่อความทุกข์เกิดขึ้นต้อนรับมันให้ดีๆเราจะพบความดับทุกข์ So when dukkha arises, welcome it properly, and we'll be able to quench dukkha. เรื่องทุกขะนิโรธะอริยสัจจะจบแล้วขอยุติการบรรยายวันนี้ And so the matter of dukkha, nirotha, ariya satcha, the noble truth of the quenching of dukkha, is now finished, and we end today's talk at this time.